y trydydd i gystadlu dan arweiniad Catrin Williams, yn cloi rhaglen nhw gyda adre nôl gan Robert Arwyn. Mae yna dryms yn cyrraedd y llwyfan ar gyfer yr ola, y cor oran y gystadleuaeth hon, y corau i reini dros 60 oed. Gan fod Cantorion Pentalar yn mynd i fod a drymiau yn cael ei chwarae gan Meredydd Jones, Branwen Evans yn cyfeilio a'i harweinydd nhw Geraint Williams. Mae Cantorion Pentalar, cantorion o ardal Cyfyrddin ac Abertawe, wedi dewis 4 darn fel rhan o'i rhaglen nhw. Rhaglen hunan ddewisiad hyd at 12 munud o hyd i gynnwys 1 darn di-gyfeiliant. Fydden nhw'n agor i'r rhaglen nhw gyda rhwngfoliant i'r goruchaf dduw gan Eric Jones, yna yn llygad y llew gan Robert Arwyn. I darn di-gyfeiliant nhw wedyn fydd o Nertha fy Enaid gan Tchaikovsky ac i gloi, dawnsio'r Fandango, Gilbert and Sullivan. Maen nhw yn barod gefn llwyfan Cantorion Pentalar. Rhowch groeso iddyn nhw i'r llwyfan. A'i harweinydd Geraint Williams hefyd yn cymryd i le. Yn dilyn y gystadleuaeth yma, fe fydd ysgoloriaeth Tywyn Roberts i Cantorion sydd yn cystadlu am ysgoloriaeth Tywyn Roberts ac ysgoloriaeth William Park Jones. 4 unawdydd wrthi'n cynhesu lleisiau gefn llwyfan. Y beirniaid yn y gystadleuaeth honno fydd Kate Bayliss, Ellen Pritchard a Catrin Wyn Davies. Heno fan hyn yn y pafiliwn fe fydd y stand wrth gwrs. Y cynhyrchiad newydd ar gyfer yr Eisteddfod yma yn Wrecsam. Oedd y perfformiad cyntaf nos Sadwrn yn llwyddiannus tu hwnt. Heno'r noson ola i chi allu dod i weld y stand. Geiriau gan Manon Steffan Ross ar gerddoriaeth gan Osian Rhys Williams. Yn berniadu'r gystadleuaeth hon, mae Brian Hughes, Jean Stanley Jones ac Aled Phillips wedi mwynhau, dwi'n siŵr, y 3 chor sydd eisoes wedi cystadlu. Ond dyma nhw, mae'r cor ola yn barod os wnaeth pawb gymryd i seddi mwyn i ni allu mwynhau yr ola yn y gystadleuaeth hon i gorau rheini dros 60 oed heb fod yn llai nag 20 mewn nifer. Diolch yn fawr i chi. Dyma nhw felly Cantorion Pentalar. Amen.
Is there a king,
Diolch yn fawr iawn i'r ola yn y gystadleuaeth honno i'r corau reini dros 60 oed, Cantorion Pentalar, a diolch i'r 4 côr nath ein diddanu ni y prynhawn yma. Rhowch gymeradwyaeth i'r 4 côr os gwelwch yn dda. Fe wnawn ni edrych ymlaen nawr at gystadleuaeth nesa'r prynhawn, sef ysgoloriaeth Tywyn.